dala ka na? Meron. Bote lang bro ah. Oo. Baka tamaan mo yung plate, ang lapit natin. Okay na lang. Isa, dalawa, tatlo. Ilan ba yan, Siyam? Ha? Siyam? 1, 2. 1, 2, 3. Pwede rin. Dito ka na. Sige, sige. Ha? Sige, Ano? dito ka. Yun, para mas may challenge. Wala, tamaan ko ito mga to. Pwede, o tatawan mo, sige. Oh, firing. Firing. Daan-daan lang, papiso-piso lang. Okay. Yun. Hop, miss. Yun. Sabog. Piso-piso lang po. Tamaan naman yata. Oo, tinawa na. Hindi na siya maano. May butas kaya yun? Nakuha mo? Oo. Hanggang ngayon, record pa ako eh. Okay. Wala! Ay, meron. Isa, dalawa. Dalawa. Yung ito, tatlo. Oo, yun. Kaya Tama. pala hindi maano. Hindi gumalaw? Hindi gumalaw. Pero may tatlo. Kasi ano, mahina. Nakabaon eh. Ayos. Pabanat.